Ei je dugottun mukto no oile, nirban no gele, ei siyale ba kugure ba poju pokki, bhut, pret, jokko, debota, monuccho, Brahma, ini 31 bar lok bhumir moddhe guri guri ite bai nirban gele. Te sorgottun mono boro siyal, kugur, poju pokki ei pare. Brahmayo ei pare. Brahma moronor por te jiye biyedo, jalliya, jonmo onde ekko degongotte. Se boro boro Brahma, te moronor por, te jiye biyedo, jalliya oi pare te. Haje sini Buddho mote sini no guribar hoide. Se Brahma logot gele teyo muribo, sorgot geleyo muribo. Te nirban gele te omor tai. Judi nirban no jem, o tumi, tahole siyale ba, kugure ba, poloi ba, pokkoi ba, bhude ba, prede ba, jokko ba, tarpor nanagan, nana kumbir, nanagan iya jomai ojogor sap, nag, te nana jukkore bhog guriba. Te bortoman manusso jonmo oinei suk duk age. Bortoman suk, se sukkoi no thebar, nirban. Ar duk, dukkoi no thebar. Suk duk, suk ole sibe suger bondhon. Bortoman judi suk ho, sibe suger bondhon. Duk, sibe dukker bondhon. Suk duk, uboy bondhonottun je mukto oi pare, tare hoide nirban. Nirbanor moddhe sukottuno mukto, te dukottuno mukto.